Apa kabar buhan pian hari ini? Baik banar. Mantap, oke. Jadi kita kedatangan tamu, tamu dari kampus UIN juga, rekan mahasiswa, rekan kuliah, rekan kuliah. Udah, apa namanya? Udah beliau ini CS banget. CS banget. Cengs, ya, CS banget. Perkenalan dulu, kayaknya perkenalan dulu nih. Perkenalan dulu. Oh, perkenalan, perkenalan dulu, perkenalan. Ya, kita kan sudah kenal jua lo. Yang lain. Yang ini. Nama ulun buhan pian seberataan Muhammad Aknin Makfirah, AKA Suneo SBA. Ya, itu dia. Ya. Dipanggil? Dipanggil Michael. Eh, bukan, bukan, bukan. Panggil Suneo ya. Kalau Aknin kada ada yang tahunya. Kada ada yang tahu. Iya. Berarti di SC di mana? Jadi mungkin Suneo. Kikitaan aja ya. Suneo. Suneo. Suneo tahu lah. Suneo. Jadi di awal maba ngaran sidin ini Michael. Nah. Michael Muhammad Aknin Makfirah dihiau Michael. Wahini jadi Jadi Suneo. Suneo. Padahal tuh bagus Michael lah. Itu bagus Michael. Padahal. Menurut ikam, Bang, bagus Michael kah Suneo kah? Menurutku kada yang baiknya, Bang. Ya. Rasanya nih, nah liatin nah. Ah, ya, kada, pokoknya Aklin aja sudah tadi. Nah, ya, kada apa-apa. Kita kiau Aklin aja di sini lah. Dipanggil apapun boleh, asal penonton sayang. Woi. Gitu. Oke. Ya. Nah, jadi malam ini kami handak bepandiran lawan Aknin atau lebih kita kenal tuh Soneo. Nah, jadi kita akan bepandiran masalah seni, terkhusus masalah sastra. Nah, jadi beliau nih di Sanggar Bahana Antasari, UIN Antasari Banjarmasin itu fokusnya sastra. Ya kada, sanak? Iya benar, sanak ai. Nah, ya. Aku ini tadi. Iya kan. Berarti iya kah, sanak? Ah, beliung. Beliung. Ya. Boleh, boleh, boleh. Ada pertanyaan kah? Ah, silakan. Kita ngobrol ya, lu bingung. Ah, kameramen ada? Kada usah kameranya diri. Iya, Kak. Usah diri nih. Ya. Pertanyaan, Di, pertanyaan, Di, langsung. Masuk pertanyaan lah ini lah. Bisa tertawa belum ditakuni. Belum ditakuni, sama. Ih, kada melucu kada. Iya. Nah, jadi kayak ini, kenapa jadi, apa namanya, menyukai sastra kayak itu nah? Kenapa? Jadi umpat bekisah ya, kalau Oh, silakan. Dahulu tuh ada disuruh orang maulah semacam narasi kayak itu nah di sebuah video. Ulah ya nah dulu lah. Kanyangan ulun. Maulah tuh. Sakalinya banyak yang ketuju. Nah, di situ awalnya karena apa? Karena muha sudah kada tapi bungas ya kalau kita di sekolah. Oh, di sekolah. Duit ya pas-pasan. Apa nih nilai jualku dahulu? Dahulu, dahulu. Ah, dengan cara itu ya aku menarik cewek dahulu. Itu kita mencari nilai jual lah dulu. Artinya sadar. Nah, itu sadar diri. Oh, muha kada bungas ya kan. Iya, iya, iya. Apa, harta tidak mampu kita kan, tidak seperti orang. Ya apa yang kawa kita jual ke orang-orang lain gitu nah. Jadi sastra. Jadi ya menyukai itu. Oh, ya, ya, ya. Jadi awalnya tuh harus ada bisa nilai jual diri kita nih. Diri kita harus memiliki nilai jual dari segi apapun itu. Oke, jadi kayak ini tujuannya apapun. Jadi kayak ini, sanak ai, kawan ulun nih kan ada nih. Kawan ulun. Iya. Tuh ya sadang lah, ya lo standar. Standar, standar. Tapi kan ada kabisaan. Nah, menurut pian tuh sarannya apa yo? Menyanyi kada bisa, begitar kada bisa, membaca puisi ya seadanya jua kayak itu nah. Sulap kada bisa. Iya, iya, iya. Bisa jua. Bisa tertawa aja. Nah, bagusnya tuh adakah saran gitu nah, amun dari dunia sastra tuh? Padahal ini dari dunia segalanya lah. Dunia segalanya. Padahal manusia ini kada ada yang kada bisa ya kalau Pasti bisa lah. Asal jangan jadi Tuhan lah. Nah, itu. Jadi ada yang kada mau. Oh, iya. Lawan jadi nabi. Tapi kada mau juga. Oh. Jadi itulah, ada yang kada mau. Oh, berarti inya ini kada mau lah. Kada mau. Inya kada mau mencoba, takutan. Oh, takutan. Ah, aku, nah tadi lo, jar Bang Arif, Bang Arif Rahman Heriansah. Siapa tuh Bang Arif nih, penonton? Jadi Bang Arif itu adalah seorang dosen Dosen muda. Di UIN Antasari. Dia juga dulu menjabat sebagai ketua Sanggar Bahana Antasari dan ketua Dema UIN Antasari. Oke, karena fotonya kita andak. Ya. Ya, kita andak ya. Jadi kata beliau, Bung Adit, Bung Aidi, contoh di bidang kesusastraan lah. Ikam jangan takutan dikritik, jangan takutan puisi ikam kada baik, jangan takutan ini itu. Yang pasti ulah. Nah, intinya handak bisa ulah. Intinya handak bemusik, ambil gitar, begitar aja dulu. Kena ikam misalnya ah supan kada bisa aja belajar, ya kalau Tekun, pasti ya. Itu. Iya, iya, bujur, bujur. Jadi orang pada hakikatnya semua bisa. Pada intinya kemauan tadi sudah. Kemauan. Kemauan. Dan juga harus ada rasa Kasihan. Bukan. Rasa kayak apa ya? Masa orang bisa, aku kada bisa. Dan juga kayak apa aku nih supaya bisa orang, bisa jadi orang lo. Tapi kita memiliki jalan masing-masing tadi. Oh, iya, iya. Entah di jalan musik kah, di debat ya kalo, di mana kita cari titik yang jarang orang ketujui supaya itu bisa tips mencari lah. Tips mencari jarang, kita cari, apa tadi jarku lah? Yang jadi ikam passion lah bahasanya. Nah, ya Passion, itu. Ya. Intinya itulah. Passion cerdas nih, kada mabuk. Sensor, sensor. Sensor, sensor, sensor. Tit lah kena. Tit. Cuman ya itu pang titnya tadi. Nah. Jangan. Oke, oke, sip. Oh iya, iya. Oh, ini kayak ini, Den. Ya. Sastra lo, jar Bang Arif kan menurut ente kan olah aja biar orang kada katuju. Tapi kayak apa menurut orang kada katuju kita maulah? Kayak apa kita menghadapi orang yang kada katuju tuh? Ya kada, sanak. Kada kawa lo. Iya. Orang yang kada ketuju tuh ibaratnya lo 10 orang. Tapi yang ketuju tuh satu orang. Ikam misalnya menjadi seorang pencipta tuh ikam himung sudah ada yang menyukai ikam. Itu pasti menjadi motivasi. Oh iya. Dan juga orang kada ketuju tuh sebabnya apa? Oh, misalnya alay aja orang ya kalo, rancak bahasa wahini gegara ada bahasa alay jadi Alay dalam tanda kutip ya lah. Jadi puitis tuh hilang kayak tuh nah. Gegara ada bahasa alay. Kada usah peduli. Kita tulis terus, tulis terus. Kena perlahan-lahan pasti lebih baik seorang. Baik seorang karena kita mencari tahu, belajar dan Mencari tahu dan belajar ya. Nah, jadilah intinya tuh kita tuh jadi diri seorang aja. Kada usah takutan orang tuh kada katuju karena kita tuh kada mungkin mendapatkan seluruh tepuk tangan di dunia ini. Nabi aja yang sangat apa kita muliakan banyak yang kada katuju, apalagi kita yang jaba kayak ini. Ya udah. Aduh, kameramennya bungul. Yo lanjut. Ya. Aidi, Aidi. Ada pertanyaan satu lagi, apa namanya? Kira-kira apa yang maulah si Aknin ini, apa namanya? Selain anu tadi, awalnya kan sudah tadi awalannya, kenapa Awalan. Mulai, apa yang maulah Aknin ini bertahan gitu nah? Apa alasannya kenapa jadi bertahan dan mengembangkan potensi diri di sastra? Ya, yang pasti itu dukungan lah. Ya, dari dukungan. Dari orang manapun gitu, dari pekawanan lo, dari senioran, walaupun kita nih kada bagus kam, padahal banyak yang lebih bagus, cuman buan ini mendukung terus. Nah, itu yang mensupport kita terus. Makanya untuk kawan-kawan, misalnya ada kawanannya yang hendak maulah apakah yang positif lah, didukung, karena orang tuh butuh apresiasi gitu nah. Misalnya Butuh hendak lebih baik lagi, butuh apresiasi. Butuh apresiasi. Digantian lo pang, perlu pang, perlu aja, jangan butuh lah. Amun perlu kada kawa kayak ini. Oh, iya, iya, iya. Itulah. Nah, itu kameramennya lagi. Lagi membutuhkan. Nah, begitulah, aduh. Support lah, perlu support. Kira-kira Perlu support. Ada lah karya sastra nih yang dibawa. Boleh mungkin dibacakan sedikit dulu. Ini karya lah. Karya sastra yang Ada sih. Cinta kah atau Terserah. Jadi Terserah hendaknya pokoknya. Apa nih dulu nah tema kita ya? Yang sesuai dengan hati. Sesuai dengan ente. Serah aja, requestnya apa nih? Ah, ya sudah, ada berhubung misalnya ini musim baper-baperan, Iya. Cinta aja sudah. Cinta. Iya. Cinta lah, oke. Cinta. Nah, jadi narasumber kita malam ini akan membacakan sebuah sastra karya dia. Jadi kita Aknin membacakan Soneo. Aknin Soneo. Nah, jadi membacakan puisi ya kalau lah. Puisi. Nah, jadi harus didengari, dinikmati, didengarkan dengan baik. Siapa tahu bisa menginspirasi ya. Siapa tahu kan. Silakan. Jadi ini puisinya saya bikin pas haul Guru Sekumpul. Oh. Nah, ini kena penjelasannya di belakang aja lah. Oke, baca dulu. Jadi saya akan membacakan puisi yang berjudul Keindahan Martapura. Keindahan Martapura. Bidadari keluar malam itu. Senyumnya tumpah ruah dan leleh. Senyumnya tumpah ruah dan leleh di setiap sudut kota Martapura. Bidadari keluar malam itu, sayapnya timur dan barat. Dagunya khatulistiwa. Matanya adalah waktu dan bajunya kelap-kelip lampu hias. Bidadari keluar malam itu, meniti bekas jejak musafir kemarin sore. Menghela nafas yang berdesakan, merangkul bintang, menatap Tuan Guru, lalu membuat semua jamaah termangu. Memang benar, bidadari keluar malam itu. Martapura, Second Mem, 1 Maret 2020. Luar biasa sekali. Maknanya sangat mendalam. Iya. Maknanya mendalam. Boleh dijelaskan mungkin maknanya, maknanya. Mungkin artikulasinya tadi kurang jelas ya. Oh, iya. Cuman maknanya ini, jadi kenapa ini tercipta lah? Latar belakang dulu. Anu kam, Aku lo pas haul abah guru tuh, bungas-bungasnya binian. Aduh. Bidadari keluar malam itu. Oh, iya, iya. Aduh. Aduh. Salah niat. Nah, ya. Oh, kada niat, kada salah niat. Terlihat. Terlihat. Niatku kan cuma terlihat. Mungkin kayak ini. Nah. Positifku kan, aku ini menikmati manifestasi ciptaan Tuhan. Nah, itu. Mantap kada sanak. Bidadari keluar malam itu yang kada kecungulan, timbul cungulan kuitannya. Masya Allah. Karena sangat indah lah wanita solehah itulah yang menghargai Allah. Wali-wali, wali-wali Allah. Nah, itu. Mulia sekali ya. Rela. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Bedesak-desakan ya kalau senyum, mana. Tapi kayak ini nah, kayak ini saudara Aknin. Misalnya Kayak apa tuh? Lebih memilih mana dari wanita solehah yang digambarkan bidadari seperti ini ataukah wanita yang apa ngarannya, Jet-jet. Ya, yang jet-jet, yang TikTokers nah, yang seperti zaman sekarang. Ya, kalau saya lebih suka lah untuk dijadikan pasangan pasti yang tertutup. Pasangan. Ya, kalau dijadikan pasangan, jadi ibaratnya tidak menampakkan aurat kepada orang lain. Amun jadi pasangan. Jadi pasangan. Ya, amun bakawanan bebas, handak rokok kah binian, handak apa kah, kita bebas aja. Untuk jadi pasangan ya jangan sampai gitulah. Oke, jadi itu menurut perspektifnya Aknin. Iya. Jadi setiap manusia kan beda-beda nih perspektifnya. Iya, beda-beda. Mungkin menurut ulun, ulun ketuju yang terbuka. Itu kan jadi masalah. Jadi kami di sini disclaimer dulu, kadada menyalahkan pian handak betiktokan, bejoget kan, kayak apa pun dah, kada jadi masalah ya lo. Kada jadi masalah. Ada yang suka, ada yang enggak, itu pasti sudah. Itu pasti sudah. Iya, tadi kita kembali lagi, tidak mungkin kita mendapatkan tepuk tangan seluruh manusia di muka bumi. Nah, itu betul. Benar sekali. Call back. Call back. Call back. Oke. Jadi Nen, kayak ini. Nah, jadilah kita tuh kan bersastra kalau lah. Iya. Nah, dan wahini itu menurut pandangan ulun pribadi, ulun orang sastra masalahnya. Cuman kan banyak disalahgunakan. Maksud ulun disalahgunakan tuh orang tuh beulah sastra hanya ingin dapat uang. Nah, sedangkan orang dahulu beulah sastra gasan nembak binian biasanya. Gasan pokoknya sastra adalah aku, kayak menjiwai sudah. Iya, itu. Nah, kayak apa sudut pandang dengan hari ini? Jadi untuk dari pola pikir sastrawan lah, uang tuh bonus. Mungkin dari seniman yang lain uang tuh bonus. Jadi kita berkesenian tuh, berlaku seni apapun itu jenisnya, yang pasti mulai hati senang ya, membuat hati kita senang. Dapat uang atau dapat apa itu bonus. Contohnya Sujiwo Tejo membuat buku kan itu keplongannya aja. Dia sudah sugih, sudah kaya kan. Ngapain lagi? Ibaratnya cuman plong suka. Bonusnya tadi itu. Duit lah. Dia teater juga. Latihan 3 bulan. Ibaratnya kan latihan, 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 pentasnya semalam paling dapat siapa? Kayak itu nah. Ibarat amun handak diuangkan gitu nah. Diuangkan paling dapat siapa? Ya. Cuman untuk kesenian ini lebih ke kepuasan, ketenangan, kesenangan. Uang tuh bonus. Uang tuh bonus. Bagi beberapa sastrawan mungkin seperti itulah. Itulah. Seniman-seniman lainnya juga. Seniman. Seniman-seniman senior. Ya. Senior. Senior. Mungkin seperti itu dari sudut pandang Aknin Senio SBA. Wah. SE. Mungkin sang pacar yang saya burung patah. Bung apa? Bung apa? Bung Puyuh. Bung Puyuh. Bung apa? Oh, sudah tahu. Ah, Buyuh Puyuh. Pura-pura kada tahu. Itu Bung Puyuh. Orang pura-pura kada tahu tadi. Aduh. Aduh, hai hai, halus. Krik krik. Ya, krik, krik. Jadi, ini apa ini? Ya santai aja, kita nih kan sebujurnya kayak malam tadi, kayak malam-malam sebelumnya tuh nah, kayak malam Kita ini kan jujur, kita apa, jujur. Tanpa cut-cut yang Tanpa cut. Berjalan ya, mengalir. Ngalir aja. Jadi Bekesan, bekesan. Mungkin berokok nih kayaknya nih. Eh, boleh. Ada yang handak berokok kah? Aku handak. Oh, silakan. Eh, silakan, silakan. Mana rokok tadi ya? Ini rokok, rokok. Rokok kuning. Cina, rokok kuning. Wah, Jadi kami kada disponsori, Bang lah. Iya. Ya, silakan. Berokok dulu. Oke, mantap. Thank you. Nah, santai aja, handak berokok, handak apa, yang penting kada melanggar norma agama dan hukum. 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 Negara. Negara, hukum Nah, jadi negara. kayak ini, Nin. Ya. Menurut Aknin kalau seniman dengan rokok dan tanpa rokok itu menurut Aknin kayak apa? Oh iya, bujur tuh. Oh, biasanya seniman berokok lo. Ya. Biasanya. Biasanya. Cuman kada menutup kemungkinan kada berokok juga. Nah, ya kan? Kebanyakannya berokok. Kebanyakan Lawan kebanyakannya seniman tuh gondrong. Gondrong. Nah, itu kayak apa tuh? Ya, apa tuh? Jadi pola pikir seniman tuh bebas untuk soal gondrong kan. Jadi pola pikir bebas, handak style kaya apa, handak rambut kaya apa kan. Jadi itu kada ada jadi pikiran. Handak menata rambut, handak menata style, ibaratnya pengkaryaan ya, tentang kesenangan ya individualnya. Contoh tadi rokok kan? Rokok. Kalau rokok bagi kita seorang perokok ini pasti menenangkan. Contohnya ulun sendiri kan, misalnya handak maulah puisi, handak maulah cerpen tuh kan, berokok tuh maulah tenang kan. Doktrinan, contoh Aidi menyetel, maanu lagu kan. Ya, ya. Ikam handak maanu debat atau mau nulis surat merokok. Karena itu doktrinan kita. Seniman yang kada berokok tetap bisa berkarya karena kada didoktrin soal ini. Karena kita sebelum terjun ke dunia ini sudah berokok, maka ini yang terdoktrin di kepala kita. Menjadi sahabat dalam berseni gitu. Nah, iya. Dalam berseni. Oke. Nah, lebih ke situ sih. Jadi kada mesti berokok maulah seni, kada mesti. Kada mesti. Bisa jua kada berokok kita maulah kesenian jua. Karya tuh dari diri kita jua. Dari diri kita. Kita jua intinya handak manggawi-gawi ya, handak kada-kada. Ya tadi jar Soneo tadi kan intinya kita hakun belajar. Nah, hakun belajar. Hakun belajar. Nah, itu. Jangan supan. Jangan supan. Kebanyakan wahini gengsi kam. Gengsi. Supan. Mudanya lah. Gegara anu merasa ketuhaan. Padahal masih anum di umuran kita. Merasa ketuhaan dan supan. Nah, itu. Gasan apa baca puisi aja lah. Nah, lawan ini kritik ulun seorang pang lah di sosial masyarakat. Misalnya kita baca puisi nih di kedai atau santai-santai, kita dihuluti rajin. Nih, jadi ini selajur edukasi gasan kawan-kawan, setiap karya seni itu harus kita apresiasi setinggi-tingginya. Nah, jadi misalnya nih ulun, Anin ataupun Aidi baca puisi atau Aidi benyanyi, begitar, misalnya ulun kita bepandiran, coba kita belajar lah sesama manusia menghargai gitu nah. Bukannya seorang seniman ataupun orang yang memiliki karya itu minta hargai, kada, cuman alangkah baiknya seperti itu. Ulun memadahi kayak ini bukan berarti ulun baik. Nah, itu bujur. Dan semoga kita menjadi lebih baik. Gitu. Padahal seni ini sudah banyak lah membawa nama harum negara ya. Banyak, banyak. Seni dan anak karya-karya anak muda Indonesia ya kan. Mungkin terakhir nih dari pertanyaan terakhir nih dari Aneh, apa pesan yang harus disampaikan kepada penonton kita, siapa pun nanti menonton, untuk perkembangan sastra ataupun tentang seni lah? Jadi untuk para kawan-kawan semua, mulailah, jangan takutan. Nah, apa pun itu, contoh misalnya kita hendak menulis, kita hendak belajar begitar, hendak bermusik, hendak berteater, hendak menari pun, umur tuh kada ada batasan. Oke. Umur kada jadi penghalang. Kada. Kada jadi penghalang. Hendak berdebat, belajar berdebat, belajar apa pun itu, menulis surat. Selagi muda, kenapa kada ya kalau Ya. cari passion kamu. Wah, terlalu anu aku bahasa Indonesia nih. Kada apa-apa. Iya kah? Kada jadi masalah. Cari passion kita ya, kalau yang di mana kita nih. Amun misalnya aja kada dapat, coba ya masing-masing. Nah, bujur tuh. Coba ya lo, coba. Coba. Dan jua amun handak lah kita cari apa yang kadada orang lakukan. Contohnya 10 di debat, 10 di musik, lima di sastra. Kenapa kita kada mencoba lima di sastra? Jadilah dominan di bidang yang kada disukai orang. Ya. Gitu. Mantap. Itu aja Bang ai. Itu dari aja. Ulun. Itu aja. Ya, sudah. Sudah. Mungkin, Mungkin itu saja sampai sini. Ya, mungkin bisa menyimpulkan masing-masing lah. Ya. Karena kita akan ketemu di perbincangan berikutnya dan pastinya kita akan menghadirkan makhluk-makhluk astral seperti beliau. Jadi santai. Makhluk yang ada di bumi. Makhluk yang ada di bumi, walaupun memang ya kayak ini pang sudah keadaannya, tapi banyak ilmu yang akan kita dapatkan di sini. Nah, positifnya, ambil positif. Futsalnya. Ya, ambil positifnya, buang yang Negatifnya. Negata. Itu bahasa Jepang, sanak ai. Itu saja yang dapat kita sampaikan. Oke. Salah hilap mohon dimaafkan. Ya. Mungkin bisa ditulis di kolom komentar. Ya, silahkan. Opininya, opininya, Opininya. Mengenai penyampaian Penyampaian kita. Tanya-tanya juga bisa. Itu saja. Salam literasi, salam seni, hidup mahasiswa. Hidup. Mantap.